এদিকে একটু। আপনি প্রপোজাল। একলগে পাঁচ, ছয়, সাত একলগে? না, না, পাঁচ, ছয়। না, না, না। শুধু পাঁচটা। শুধু পাঁচটা। একটু দাঁড়াও। হাটাও, হাটাও, বিজেপি হাটাও। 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 বিজেপির দাদাগিরি এডিসি এরিয়াতে চলবে না। বিজেপির দাদাগিরি এডিসি এরিয়াতে চলবে না। বিপিন বাবুর দাদাগিরি এডিসি এরিয়াতে চলবে না। বিপিন বাবুর দাদাগিরি এডিসি এরিয়াতে চলবে না। আমরা প্রসেস। Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Abo BJP no kaisa vote ta ridi. Ta ridi, ta ridi. Abo kaisa vote BJP no ta ridi. Ta ridi, ta ridi. Sara koto sara BJP no kaisa vote ta ridi. Ta ridi, ta ridi. Mono sale. Demsara 5 nong samunu chwng tinota seat, tinota seat bo chwng jit hasil khlainai ebong ADC ni record khlainai BJP ni Pradesh Sadharan Sampadok Bipin Debbarma no koso borokno chwng fail khlai rinai. Abo poriskar chwng sio, karon Tripura rajyoni joto kormochari, sadharon borok, bekar jubok rok sika je BJP rok jumla party, bekar rokno protarona khaio, kormochari rokno sapton beton commission riya, jotota borok je protisroti rwmani ekta protisroti bo okhore okhore tini joto mistake wng tongo, kuno ekta okhor palon khlaiya. Ebong BJP rokno sara Tripura rajyoni borok bekar kormochari theke suru khe sadharon borok, borokno sio BJP mane jumla, ebong ekmatro Tripura rajyoni Tiprasa rokni bikolpo party, chini historical no rokha khlainai, chini itihas no rokha khlainai, chini bobisot generation no rokha khainai, chini ADC no rokha khainai, ADC ni no rokha khainani bagwi ekmatro party tongo, Tiprasa no rokha khainai, Pahari Bangali no milon setu no rokha khainai ekmatro Tipra Motha party, Bubagrani party. Ang tini oro Hongso Tripura candidate ya, obo Tipra Mothani Tiprasa rokni candidate se, ebong chwng Anaros ni candidate se, Bubagrani candidate se, chini Bubagra Anaros, chini Bubagra se chini candidate. Hambai. Tei kaisa swngmung je tini BJP ni wngwi 7 nong Demsora Kochusora je nomination rina phaimani, bini logo o CM sokpaikha, abono twi le nwng bo tamo kirijagwi da CM no twi phaikha na tamo abono twi nwng tamo Obono ang poilano saka je chini sara Tripura rajyoni kendro ebong rajyo sorkar ni jeta double engine ni sorkar, ei double engine ni sorkar sadharon state ekta party chini Tipra Motha party no kirijagwi CM nomination ma riphaio tini oro. Obo jolonto proman, orono sara Tripura rajyoni borok, sara ADC ni elakani borok sika je Longtrai Valley, 5 nong Samunu ebong 7 Kochusora Demsora, 6 nong Monu Solengta, Tipra Motha strong, Tipra Motha ekdom mojbut tongo. Longtrai Valley mane Tipra Motha, obo jolonto proman, chwng agami dino hasil khlainai CM jotoi phano satwng. CM je oro tini nomination rini phaimani, obono chini plus point. Obono chini, tini je dozer bai borok je rally khlaio, dozer bai rally khlaio mane agami dino Tiprasa rokno oro SIR chalu khlaiwi, tini bibhinno bhabe chini borok rokno jara voter odhikar rokno voter bonchito khlaiwi tini JCB bai nornai borok jebhabe tini lular obo misil khlaio, JCB misil khlaio, tar mane Tripura rajyoni je BJP rokno chwng tini JCB bai dungwi kok khlainai omo hai borok symbol phunukmani se. Ebong jebhabe tini borok dozer theke suru khe DJ tanwi jebhabe misil khlaikha, obono mone khaio last misil, agami 17 tarigo chwngno oro bijoy utsob khlainai ebong bijoy misil khlainai. Hambai. Puilano hambai norok press media rokno. 5 bosor 2021 o Demsora Kochusora o Bubagra ano songchamani lukuni bagwi, ha tai dophani bagwi samung khlaidi. Chini next generation ni bagwi kaham uansukdi tei borokni safe security ni bagwi samung khlailainai phaidi hinwi Bubagra ano yak romwi tisaka. Tabuk haino hai o 2026 o bo bono ano tei bisa ringwi phaidi, taibo chini samung tongkho, chwng kwthang tongsak, mo haino chini Tiprasa dophani bagwi chwng sacrifice khainani nangnai, Tiprasa dophani future no chwng bahai khe mwthangna nangnai, abono samung khlainani hinwi Bubagra haino hai ano o jora tei bisa yaphar rimani bagwi poilano Bubagrano hambai. Tai joto Demsora Kochusora ni Tiprasa rokno bo hambai, borok sob somoyo o 5 bosor ano logi ri tongkha, tai bwskango bo borok ani logi tongnai, tai chwng jotono thansa khe tongnai hinwi ang obono joto thani kobogo tai jotono kok kwchar. Ready da? স্যার, প্রথমে তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে প্রার্থী হয়েছেন আপনি মনু সোলেংতাতে। কেমন লাগছেন এবং কতটুকু আশাবাদী যে জয়ী হবেন? অ্যাকচুয়ালি আমার না, শুধু সমস্ত জনসাধারণের একটা ভালো একটা মেসেজ আমরা পেয়েছি যে আগামী দিনে মনু সোলেংতাতে ও আমরা সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে যে 28টা সিট রয়েছে, 28টা সিটের সঙ্গে আমরা মনু সোলেংতাতে একটা ভারী মার্জিনে তিপ্রা মথাকে জয়ী করতে যাচ্ছি এটিকে এডিসি আসন।